Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cómbar 13 tarík 10 mac 2025-or hóboror surhí. ARSA re Bangladecór BGBr torfóttu sapót der en hoiyóre zalem Mog bagir torfóttu ARSA r uore misá elzam ókkol diyé dé yíanor hóbor. Rohingyar mamala loiyóre Bangladec Prime Minister Dhaktor Muhammad Yunus Italiya hóde dec yíanot sófor goijjé dé yíanor hóbor. Bormar bútore hátiyar dóijje dé dhái ókkolor torfóttu militeri kaunsilor búthoré mani noloibólla buli Malaysia ASEANor hañsé dorhás goijjé dé yíanor hóbor. Bormar zalem militeri kaunsilor dhái ókkole Arkan State-or bútore arekbar noiya gorí hámela gorí zaibólla buli toiyari lodde yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyúm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye Arkan State-or bútore dinottú dine zalem Mog bagi loiyóre mukabela ókkol gorí aiyédde yíanor zoriya zalem Mog bagi ókkol becá beci dhorai zargói dé yíanor fuañtiyene aró endilla Bangladecór border guard BGBr torfóttu ARSA re furafuri sapót der en hoiyóre Mogor midiyar torfóttu lekáleki gorí aiyédde iín furafuri misá elzam ókkol ARSA r uore diyóre zalem Mog bagir torfóttu ARSA re duniyair moontun hóraf banai zaibólla buli tarár torfóttu ARSA r uore dhoilla bodhoilla hosúri ar elzam ókkol diyóre aiyédde yíano zana giyé. Aró endilla goto haliya zalem Mog bagir torfóttu Bangladecór bordari elaka loiyóre main bom buáiye dé yíanor zoriya Bangladecór border guard BGB duizon main bom fúçiyóre zohóm faiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla ARSA re Bangladecór BGBr torfóttu surha báfe bol der en hoiyóre Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttu misá elzam ókkol diyóre international communityr torfóttu BGB re ekcen loiyóre zaibólla buli Mogor midiya ókkolor torfóttu misá lekáleki gorí aiyédde yíano zana giyé. Aró endilla Mondo elakat mazé ARSA loi zalem Mog bagi loiyóre ehónor thaimot mazé larái ókkol becá beci bari aiyédde yíano zana giyé. Yián óiyede ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr report. Bangladecór toitta Prime Minister Chief Advisor Dhaktor Muhammad Yunusor torfóttu Italyt mazé sófor goijjé dé éçe Rohingya ókkol raconor modot edde Rohingya ókkolor mamalaré hól gorí zaibólla buli aró endilla Bangladecót mazé fózat nófan asanor sáte raza tuli zaibólla buli Chief Advisor Dhaktor Muhammad Yunusor torfóttu Italyt mazé sófor goijjé dé yíanor fuañtiyene aró endilla Bormar zalem militeri edde AA r torfóttu zulum ottasar ókkol gorónor zoriya Bangladecót mazé toitta hísafe sáhara loiyóre bocobac gorédde endilla Rohingya refuji ókkolore Italyr torfóttu hámica modot ar Rohingyar mamalaré hámica hól gorí zaibólla buli kucíc gorí zaibou buli hoiyé dé yíanor fuañtiyene aró endilla Bangladecót aiyédde thaimot mazé razar bút goríyoré zaibou dé yíanor zoriya endilla decór bútore hóri hoziya fózat ókkole nófan gorí asanor sáñte bút goríyoré zaibólla buli Italyr hókumotor torfóttu aroz goijjé dé yíanor fuañtiyene Aró endilla Bangladecót mazé zendilla modot ókkol lage, endilla zoruri lagede modot ókkol Italiya hoóde dec yíanor torfóttu saport di zaibo buli hoiyé de yíano zana giyé. Yían óiyede Italir riport. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Muhammad Hasan hoóde íba Bormar rajdán Naypyidawt sófor goijjé de íbat mazé Bormar zalem military councilor torfóttu siyasi dhai ókkolloi miliyóre bót gorí nizor poweroré thikai rakíbolla buli kucíc gorédde endilla bót íbaré Malaysiar hókumotor torfóttu inkar goríbolla edde aró endilla zalem military councilor dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol edde siyasi dhai ókkol NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re edde íbar kessú sáñti ókkol cóho dóriyóre bondi gorí raikké de íinoré zoldittú zoldi eri di zaibolla buli Bormar bútore hátiyar dóijje de dhai edde siyasi dhai ókkolloi miliyóre 20wár uore foijjonto Malaysia edde ASEAN decór hañsé dorhás goijjé de edde NUCC, NUG edde CRPH, KNU, KNP edde CNF hoóde endilla dhai ókkole yó dorhás goijjé de yíanor fúañtiyene aró endilla sámmottú aiyédde thaimote mazé military councilor dhai ókkole bekanuni bót gorí zaibo buli hoódde íbat mazé ASEAN decór torfóttu modot goréde óito gile Bormar bútore becá-becí luksanor hálotot mazé táka foribó de yíanolla buli decóitta ókkole becá-becí sinta gorédde yíano zana giyé. Yían óiyede Malaysiar riport. Bormar Arkan State or bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje de dhai terrorist ókkole kobza gorí loi félaiyé de endilla cóor ókkolor bútottu Gowa edde Tengwi hoóde cóor íinoré wafes loi zaibolla buli military councilor torfóttu uoror laine pelin loi fanir laine bót ókkol loiyóre becá-becí hámela ókkol gorédde íbat mazé becá-becí decóitta manúic ókkol mara hádde edde luksan ói zargói hoiyé de yíanor fúañtiyene aró endilla doriyar sáidot edde mura farat mazé nozaibólla buli Mog bagi terrorist ókkolor torfóttu Mog pablik ókkolore húciyari gorí diyé de yíano zana giyé. Aró endilla Arkan State or bútore sámmottú aiyédde thaimote mazé military councilor torfóttu aró becá-becí hámela ókkol gorít fare buli hoi decóitta ókkolore Mog bagir torfóttu húciyari gorí diyé de yíano zana giyé. Yían óiyede Arkan State or riport. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróiya onora beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.